Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki, nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Bon dia, bon dia y bon tardi. Awe nos a di ke mas temprano suba dice ki rato mi ta subi kaya. Awe ta un dia importante, hopi kos a sosode na Kòrsou. Ta asina ki nan ku ta bai tin un nasementu di un Ruman di e Fundashon Pro Swalinda kaminda Dionisio Bryson a entamá trabounan sumamente importante na Sint Maarten. Awe ta bin e fundashon ku tin komo meta pa tuma pasonan hudisial i òf otro pasonan hurídiko pa yega na un derecho di outodeterminashon manera ankrá den e Handvest di Nashonnan Uní, e Manifiesto di Nashonnan Uní. Presidente di e. Fundashon nobo ki lo ta Hubert Cristina ta firma tambe awe tesorero señora Carla Yanga Vitorina anto sekretario e mesun señor Dionisio Bryce Esei lo tuma luga awe meinta na kantor di Notaris Kemmerer. Ta bai hunto ku Manchi nos ta ban dokumentá esaki pasobra nos ta sinti si ku Hulanda no ta masha kontento ku e movimentunan aki ya ku nan ta wòrdu eksponé na un kantidat di kos ku ta robes. Den e área di fake news ku propaganda i appnan di índole ya ofensivo nos ta lamentá esaki un kantidat di app ta bai rònt nos no di baha riba e nivel aki. E awe mas ora pa mi, a lo menos pa mi, ora ta huntu ku bosnan, pasobra lo ta bon tòg repasá un par di kos ku ta di importansha pa bosnan tambe. Mi sa ku ta trempan, e si kompartié ku bo amigunan di manera ku nan por wak esaki mas aki rato. Laga mi laga bosnan wak atrobe loke Wim van der Molen bisa. Mi rumannan monta di tur kos bon pa boso. Mi ta mi tipo ta otro, mi ta un yu Kòrsou outéntiko i mi ta sinti mi liber. P'esei mes mi a pidi kompañero laat mi daña bo fiesta un ratu. Den mi atardi di mi bida mi ta presentá serka bosnan ku tambe ta den atardi di boso bida. Pasobra wak rònt di boso, boso no ta mira un mainta rònt di boso? Un merdia rond di boso, mi ta mira meskos ku mi ta gana ki bananan. Kua boso ta mira ku afro òf ku kabeyura yen kabei? Ken? Unda nan ta? Preokupante pa den e momentonan aki ku nos ta bibando, e hubentut no t'ei. Ta nos ku ta e grandinan t'ei. E grandinan t'ei. Ato nos ta presente akinan. Mi amigo a menciona awor ey cu ta cu ta insigui cu mi tin cu tene mes. Pero mi no gusta tene. E ta nifica un dado cu den nos atardi cu nos ta bayendo aki cu sol lo ta baha pa nos, un desnan cu lo ta doño di e lugar aki ta. Ta di preocupacion. Sumo preocupacion. Mi compañero invita mi, ma bien hoy tardi, mi di mi ta fe haña un concurencia caminda mi por convivi e sabiduria cu mi a adkiri den tempo cu nan tambe. Tuma nota, riba e dia aki, awe, ta un medio di comunicacion tin akinan. Ato tin otro compañeronan cu tin nan medionan. For di nan propio saku ta hasi trabou aki tambe. Pero unda nos bosnan ku ta papia tur dia di nos pueblo ta pa vos bira esaki? Un kos a bai robes i nan, pero mi ta laga boso ntende esaki. Televidente bonochi. Movementu Kousa Promé ta den bo kas pa duna su pensamentu i splika kon e ta mira problemanan aktual di pais. Awèl ku boso awe den programa Kousa ta Splika, nos lider polítiko, dosente, hurista, antropólogo kultural i kulturista, Meester Doktor René Rosalia ta trese esakinan i mas. Disfrutá di dje! Televidente bonochi. Kousa Promé ta traha pa halsa Kòrsou i kontribuí na su desaroyo. Sinembargo esaki ta bira difísil ku e perspektiva di koho riba mesa. Pa e motibu ei Kousa Promé a deklará di ta kontra Landspakket Curaçao i e bendita lei di konsenso koho. Awor, ta dikon kousa promé ta kontra? Anto, ta kiko ta Coho? Coho ta un órgano privá di gobièrnu hulandes lantá segun lei hulandes. E ta operá independiente riba nos suela i sin ku gobièrnu di Kòrsou por mete kuné. E ta konsistí di tres funshonario hulandes i ta solamente gobièrnu di Reino. Tweede Kamer ku Eerste Kamer por mete kuné. Pues, Coho lo funshoná riba Kòrsou ku òrdu i bou di kòntròl di gobièrnu di Reino, loke ta igual ku gobièrnu di Hulanda. Intenshon di Coho ta pa na un manera subtil poderá di gobernashon di Kòrsou ku e intenshon pa pone Kòrsou komo isla karibense den un ekselente posishon komersial stratégiko pa Hulanda. Manera ta pará i firmá den Groeistrategie i Groeiakkoord, hasi Kòrsou un stepping stone, un trampolin pa komersio hulandes den Karibe i Latinoamérika. Dia dos di novèmber 2020 Kòrsou a firma Landspakket Curaçao. Pa nos di Kousa Promé e ta igual ku un akuerdo di gobernashon di seis aña ku gobièrnu saliente ta bai firma ku Hulanda. Koho ta un lei di Reino. Anto e ta masha poderoso. E por ehekutá reforma, supervisá, sostené, regisá, duna supsidio, kumpra akshon, entamá proyekto i tuma medida riba Kòrsou i riba e yu'i Kòrsou. Medidanan fuerte ku ta pará den Landspakket Curaçao. Ata aki algun medida i reforma ku ta hasi koho inaseptabel pa bienestar di Kòrsou. Fleksibilisashon di lei di retiru, ke men kita lei di retiru. Krea leinan pa fasilitá entrada di trahadó barata fo'i estranheria. Eliminá florin, introdusí dòler merikano. Kita duurtetoeslag, ku otro palabra, baha penshun, loke ta nifiká trapa un derechi atkerí. Fortalesé idioma hulandes den enseñansa. Sigui nombra direkteur makamba tur kaminda. Retirá un kantidat di ámtenar i baha salario i benefisionan sekundario di esnan ku keda. I tambe sigui bende kompanianan di gobièrnu manera a hasi kaba ku UTS, PSB, etc. Komersialisá tereno i edifisionan di gobièrnu faltando rèspèt pa patrimonio i rikesanan di pueblo. Baha nivel di bida di Kòrsou ku 10%, degradá Kòrsou su nivel hasié igual ku paisnan den region. Koho Lo trese 600 hulandes europeo pa remplasá tur ámtenar ku a bai i esnan ku a manda bai. Koho por duna tambe supsidio pa stür ekonomia di Kòrsou manda den e direkshon ku e ta deseá. Anto esei ta Kòrsou komo stepping stone pa kapital hulandes. Sí, esei ta e promé parti di dje, nan mi laga bo skucha di dos parti. Koho por asta kumpra akshon di NV-nan di gobièrnu manera por ehèmpel Curoil, BTP, FKP, Aqualectra i asina influensiá maneho òf asta tuma maneho kompletu den nan man. Koho por eksigí i haña informashon konfidensial di Banko Sentral i tur fundashon i NV-nan di gobièrnu. E Landspakket ta kontené bastante medida i akshon ku ta liña rekto kontra dekretonan di Karta Magno di Nashonnan Uní. Hulanda, komo miembro di Nashonnan Uní, ta obligá na respetá Karta Magno ku e mes a firma. Karta Magno ta preskribí ku énfasis i ku outoridat e asuntunan ku paisnan kolonisadó ta obligá na tene nan mes na dje, pa loke ta trata naturalmente nan kolonianan. Unu, Interes di e habitantenan di e kolonia ta na promé lugá. Dos, E kolonisadó tin e deber i obligashon sagrado pa yuda desaroyá bienestar di e habitantenan di nan kolonia. Tres, Mester respetá kultura di e kolonia. Kuater, Mester promové e desaroyo ekonómiko, sosial, polítiko i edukashonal di e habitantenan. Sinku, Mester yuda e kolonia desaroyá poko poko pero sigur. su institushonnan i aspirashonnan polítiko propio. I seis, mester yuda e kolonia yega na gobernashon propio. Esakinan tur ta pará bon kla den artíkulo 73 di e Karta Magno di Nashonnan Uní. Hulanda ta mará na e lei aki siendo miembro di Nashonnan Uní i komo firmante di e tratado. Awor, kon Hulanda ta komportá su mes komo kolonisadó? Na 2010 el a trapa e outonomia di Kòrsou introdusiendo sinku lei di konsenso i tuma den su man Sinku área mas di gobernashon for di outonomia di Kòrsou, Mando di Polis, Ministerio Públiko, Korte di Hustisia, Mantenshon di Lei i Finansa. For di 2010 esaki ta nifiká ku ta ministernan hulandes tin último palabra riba e sinku áreanan aki. Awe den siglo 21, Hulanda ta pone preshon pa Kòrsou aseptá e di seis lei di konsenso kaminda el a imponé koho ku tres makamba pa seis aña na kabes di gobernashon di Kòrsou. Hulanda mas i mas ta tumando gobernashon di Kòrsou den su man. E no ta yudando Kòrsou ètòl pa desaroyá su aspirashon i institutonan polítiko manera artíkulo 73 di e Karta Magno ta preskribí. Anto esaki nos ta yama rekolonisashon. Nos tin ku bai awor pa dekolonisashon. Ku enbolbimentu di Ministerio Hulandes BZK, Gemeente Amsterdam i Rijksvastgoedbedrijf Nederland, Hulanda ta desaroyando práktikanan komersial na bienestar di su siudadano i empresarionan hulandes. Ku su proseder e ta trese insiguridat deklarando guera kontra Venezuela i pone Kòrsou komo base pa supuesto yudansa humanitario. Poniendo un di tres base militar na Wakawa, E ta demostrá hostilidat kontra Venezuela, Amérika Latina i Karibe ku ta zonanan deklará di pas, zona di pas. Hulanda su aktitut, huntu ku mandatarionan aktual di man ku par, a demostrá ku nan ke mantené Kòrsou komo kolonia pa eternidat. Kousa Promé ta rechasá koho kategórikamente. I huntu kuné tur lei di konsenso. Kousa Promé ta kla i dispuesto pa bai mesa di negosiashon pa eliminá koho i leinan di konsenso. No a keda Kòrsou nada otro ku ta sali na defensa di su mes aserkando Departamento di Dekolonisashon di Nashonnan Uní pa pidi nan intervení i eksigí pa Kòrsou haña un trato ku rèspèt pa su derechinan ankrá den Karta Magno. Pareu ku esaki, Kòrsou mester kuminsá un lucha frontal kontra korupshon gubernamental i mal gobernashon. Sin esaki, Kòrsou lo no tin futuro. Mandatarionan nobo ku ta patriótiko ta obligá na kuminsá mesora un kampaña di patriotismo profundo i duradero bou di pueblo di Kòrsou. Pasobra sin enbolbimentu konsiente di pueblo di Kòrsou lo no tin kambio. Kousa Promé ta di opinion ku por otro. Televidente, masha danki pa bo atenshon. E lucha pa un Kòrsou ku su propio gobernashon ta sigui. Un pueblo informá ta un pueblo ku defensa. Televidente, te aki e programa Kousa ta Splika di Movementu Kousa Promé. Te otro siman, djarason dies di mart, den e di dos programa Kousa ta Splika, dirèkt despues di notisia na TV Dirèkt, Kanal 13. Si esaki ta e informashon ku a ku nos a duna ku Kousa Promé a duna un par di siman di un par di siman pasá na TV Direct, nos a haña kopia di dje, nos a pas'é pa bosnan. Bo mira so tin bia bo no ta hende nan asina fácil pa nan bin bin duna i nan situashon di internet tambe no ta esun di kanta pa kaba. Propaganda tambe nos a keda di para ketu riba un par di propaganda ku nos tin di mustra nos nan. Un di e propagandanan ta esun ku di Steven Martin. Ai mustra nos nan. Ai papa sinta hoy escucha mi canción Bo ta un gran sirbidor di curason Man den man nos ta expres'é Mi ta contento cu bo t'ey Mi yu mi ta orguyoso ku bo ta karga pais Huntu nos lo keda sirbi te na fin Man den man nos ta ekspres'é Mi ta kontentu ku bo t'ei. Inspirá dor di mi tata, mi tin un kompromiso ku mi pais. Mi yu mi sa ku bo por bai p'e. Sí, nos a keda di analisá e diferente kampañanan polítiko. Nos a mira den rekta final atrobe tin un sèt di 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 propaganda sa di hopi sèn a bai den tramentu di djenga. Kasi bo por a bisa e aña kinan ta tin festival di tumba, pero ta tin festival di djenganan di e diferente partidonan polítiko. To ta bon pa bo tuma nota di dje kuantu sèn a sirkulá di esaki. Hopi biaha hende no ta bin den e diferente programanan pa kòmbersá i pa nos ban mas profundo ku nan riba nan programa di akshon. Danki Dios nos ta mira maske ta nan programa ku ta saliendo poko lat pero ta saliendo di manera ku abo ku ta bai vota no a tuma bon nota di kiko nan ta bai hasi presis. Loke bo ta haña ta e diferente spenan ku ta tuma lugá nan ta manda Esnan ku ta bon den papia, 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 nan ta manda na diferente roadshownan na radio òf seka programanan di amigunan pa splika sierto kosnan di e palabra pero di nan programa pero nunka na bo un chèns pa bo por hasi e preguntanan mas importante. Aldair Pieters mas bisa bosnan ku nos sa Nos ta tende planea por dje siman pasá, pero siman pasá lamentablemente m'a kai un siman afó pa chekeonan. Laga mi si pone e promoshon di dje. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh, bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibr'e lòknan. Ata yabi dje kadena ban pa lòs nan. Fei nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti si un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí. I no por hui fo'i dje sweep, ta di biba asina aki, ah. Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tur lata tin mester karpata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no. Kita e kadena fei selebro. Bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por, bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama. ma ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina balente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertá ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin di disidí. Anto skohe pa union. Ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra nan ta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh, bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje Bo por, bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Sí, tremendo grabacion di Selmy de Wit. Sí ta André Pieters. Anto mañan nos tin den programa e diferente miembronan di Bena Mayo. A pone e YouTube link di nan videoclip nobo. Django, hopi interesante kon ta koba den nos kultura, anto bin ku produktonan nobo interesante ku ta mustra ku den e kultura einan nan tin kos pa apresiá i tin kos pa por proyektá di nobo den un forma sumamente interesante pa nos herensia i identidat kultural. Nos ta tende masha poko di kiko partidonan ta bay hasi den e aspektonan kultural, pasobra hopi bia nan definishon di kultura i turismo tambe ta un definishon swak, un definishon di bay bay sinta dilanti, duna dos plaka, bay papia, pero no di traha un maneho den kual bo por desaroyá un pais, proyektá ku forsa bin paden pa por tin e E forsa i energia pa bai mundu henter konkist'el. Anto nos a mira e hóbennan, pasobra web a puntra unda e hóbennan ta. E hóbennan tambe ta move den e área ku nos ta mira ku ta asina importante. Tambe nos no tende nada tokante di un punto sumamente importante ku ta e echo ku Hulanda ta biniendo dura den, pero Ta sapateá awor ku Sint Maarten su kosnan a yega Nashonnan Uní, Van Raak a sapateá den Tweede Kamer, nos a bin bèk. E siman aki nos tin mañan, nos tin Machango, e gruponan di e grupo di Bena Bena Mayó, nos lo wak dikon e nòmbernan, Bena Mayó e ardu di eksistensha, nos kultura. Anto nos a kombersá, nos a mira ku e hóbennan nan ta riba e kaminda ku ta nos mester ta. E pa trese e kambionan nesesario. Den polítika tambe nos mira un kantidat di kos ta tuma lugá. Djaweps nos ta bai tin diferente miembronan di pin. Nos ta pasa tambe e e release di un Programa di informashon di Kousa Promé, nos a wak un par di propagandanan otro pa abo ta na altura kiko i kon nan ta kue. Wak mi a mira meida tempran nan manda pa mi esun di par, el a pone mi kòrda kaminda nan ta abri porta pa Prome Minister drenta, e ta disidí kita su bachi, kana bai subi riba brùg, motorcycles nan esnan ku nan su kolega di. Tantu VVRP komo di hustisia ta promó di tuma medidanan fuerte kontra nan pa e tipo di motorcycles ei no ta riba nos isla. Nan ta bròder ku otro, nan ta join otro. Anto e kaminata ta kuminsá, anto mi ta kalkulá ora nan ku e kaminda ku segun mi ta koral, koral ta bak lo ta pa bai wak si tin. Barkunan di, manera nos a bisa ayera, barkunan di venezolanonan ta yegando Kòrsou. Anto pa wak kon ta tuma un posishon. Nos a bisa bo ayera ku un amiga periodista a publiká 1500 dòler e venezolano ta paga pa e sali bai i nada. Anto e propaganda ta mustra nan ta kanda el a pone mi kòrda komo mi tende grandi e propaganda di Lusinchi, el hombre que camina. Mi ta bai wak si ta Lusinchi di bèrdat òf Carlos Andrés Pérez, pero kon tal ta esei ta un format bieu kaminda bo ta saka e lider ta kana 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 kana. Ojalá ku ta pa yega un kaminda si pasobra kana pa loko tambe tin babo niun kaminda. I ora nos yega awe lamentablemente na fin di e hopi problema ku AstraZeneca no pasobra na Hulanda mes na Inglatera nan a disidí nan ta dal bai eh nan ta dal bai pasobra si un pariente muri ki bo ta wòri ta hunta bo. E pensamentu ta robes, e pensamentu ta robes. I tin e kasonan di Pfizer, Pfizer tambe, tin otronan tambe, pero aki tur hende ta mochi den. Pero nos lo buska informashon, nos a tira puña djadumingu komo si fuera ta nos ta kontra di esei. No, ami ta liber pa tuma òf laga tuma e bakuna aki. Anto pa mi muri dje bakuna, pasobra mi ta riba edat ferfelu, Anterior laga nos muri di corona, pode ser mi ta resisti e corona si e vacuna no. Dokternan ta muriendo, dokternan ta cuminsa sapatea pa no tuma e vacuna kinan. Mi maske ken bin den cua propaganda cu ta, mi bisa professor, professor ta spanta mi. Porque mi contaba un cos di professor, un professor bay cu Un dje rumannan den boto na Boca Samina. Nan a bai ta kore, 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 pasobra e kere mira kon e piskadó ta biba. Anto e profes ta puntra, Pedro Zimmerman, kent u geschiedenis? E di, Nee, professor. E di, Ah, bo pèrdè de helft van je leven. E di, Kent u wiskunde? Di no, professor, e di wel, bo pèrdè un otro mitar di bo bida. Anto ori Pedro yegando ariba mas dip den laman di kuné, Professor sa landa, kunt u zwemmen? Professor di nee, e di wel, professor ta bai pèrdè henter professor su bida paso e boto aki ta bai sink i ta solamente si nos landa nos ta yega pariba. Ke si no laga niun professor Brainwash bo. Buska bo informashon. Ta abo su responsabilidat kiko bo ta bay hasi i ora bo tuma e desishon einan i esnan ku tum'é respetá esnan ku tum'é tambe. Wesh nan lep pa nada no pasa, pa nada no wòrdu aktivá di trego. Si ta un kos straño ku direpente rònt mundu tin e AstraZeneca kosta kuater dòler pa unu. Pa un shot. Pfizer ku ta dos shot ta 20 dòler, kis ta 40 dòler. Konte na tur e mionnan di bakunashon ku a tuma lugá. Anto bisa mi ku no tabata direpente un negoshi harma. I tambe ku propósito pakiko? Pa kombatí un malesa òf pa gèt ret di hendenan di edat tan grandi? Tur eseinan ta pregunta pasobra mundu a yega i produsí hende malbado kaba. Tòg ku e programa kòrtiku akinanan nos ta ban yega na fin hasiel e promé ku ora ta p'esei mi no ta tuma ningun hende na malu pero mi ta keda pone einan pa bosan sabi ku mi kompromiso tur dia ta ku bosnan. Mi ta bai buska informashon di e grupo aki ku tambe lo bai hasi doló pasobra Hulanda finalmente ora bo bai Nashonnan Uní e ta hasié doló. Anto esei ta un dje kaminda ku mester hasi. Anto loke ta di opservá tambe ta ku tur e polítikonan ta gana bon plaka. Ku hopi bia ta mira negoshi, tin negoshinan tambe na refineria, tin negoshi na kontrati komo kontratista òf otro tipo di negoshi. Nungun bisa, bo sa kiko pa mi hasi mi trabou pa pueblo mas mihó, ta importante pa nan konosé mi den region. Nan konosé mi na Jamaica, nan konosé mi na Repúblika Dominikana, nan konosé mi den tur e áreanan karibense ku nos ta balotá i tambe purba moda di habri un porta na Nashonnan Uní tiki tiki buska hendenan pa a lo ménos nan sa ku bo ta interesá pa drenta i kòmbersá aya na Nashonnan Uní riba vários tema di manera ku yori nanan bo tin bon kontakto. Ta sali un hende for di bullpen asina kinan ku ta Lo Martinez a ta bisa bo ta trese e siman aki nos e pen pen di esaki un dje e hendenan ku ta den konstrukshon di kas via di Nashonnan Uní un chapter speshal a traha na Repúblika Dominikana. ta tresiendo Kòrsou. Anto e ta e determinashon ku no ta kuestion di ku ta papia ku mester di vivienda, ku mester kambia FKP i ku mester krea kasnan pagabel pa pueblo, sino ta bai hasi esaki. Pasobra ayera tambe Monseñor Seco a saka un di e promé prioridatnan ta no gaña, komportá bo, no manipulá informashon, sea un lider ku no ta interesá den bo mes, sino ku ke kompartí ku pueblo den e funshon ku e ta bai tuma. Anto un di e puntonan klave ta kaba ku pobresa, anto vivienda pa pueblo. Anto no start diskushonnan innesesario ariba sierto kos ku el a mustra ku asta iglesia ta kondená, ku ta e matrimonio di e mes sèksnan. Ke desir di ku esaki mi ta yega na fin di e programa awe, un programa kòrtiku pa djis tene nos tan kayente. Mi ta bai buska informashon, mi no sa si mi ta logra bin bèk, ta dependé si tin programa despues. Mi ta bai notario Kleinmoedig pa nos wak un Desaroyo ku mi ke dokument'é pa historia pasobra normalmente e ta kosta sèn pa hasi esei, nos ta hasié di kurason, nos ta dokumentá esakinan pasobra kaminda Hulanda tin di haña un halt. Watch out! Because no ta dje bobo manera bo ta pensa. You can fool some of the people some of the time but not all of the people all of the time. I ku Lucho Rosales mi ta kaba e programa awe. Slave trade, slave trade, slave trade, slave trade. Ik was in de Antillen onder dat woord wereldeconomie. Daar is nu olie gevonden. Ik was in de Antillen, daar is nu olie gevonden waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Daar is nu olie gevonden. In Nederland heb u je mond vol van de vervuiler betaald. Het blijft uit een enorme vervuiling waar we mee zitten. Het asfalt meer, het asbest in onze grond hier, onze grondwaterprobleem hier, grondwater verdrenkt van, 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 van lekolie of wat dan ook. Tonnen, honderden tonnen, door die lekkage in de grond. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. In januari bezocht minister De Boer van Milieu Curaçao. Ze verklaarde geschokt te zijn door de vervuiling die oliemaatschappij Shell op het eiland heeft achtergelaten. In het contract stond dat de oliemaatschappij niet aansprakelijk was voor de vervuiling die achterbleef. De vraag is nu of Shell moreel verantwoordelijk gesteld kan worden voor dit milieuprobleem. Bisami kiko mas bo ke kita Bista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta aseptá mas Humiashon di un yugo kolonial no Bisami kiko mas bo ke kita Bista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta aseptá mas Humiashon di e yugo kolonial no Up until this day, neither the Dutch royal family nor the Dutch government officially apologized for their role in the transatlantic.